Państwa, witamy we Wrocławiu. Jest godzina 11:30 czasu lokalnego, a temperatura na zewnątrz wynosi 17 stopni Celsjusza. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do momentu zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Urządzenia elektroniczne muszą pozostać zabezpieczone w trybie samolotowym. Prosimy o zachowanie ostrożności podczas otwierania schowków bagażowych, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. Przed wyjściem z samolotu prosimy o sprawdzenie, czy zabrali Państwo ze sobą cały bagaż podręczny i wszystkie rzeczy osobiste. Aby zarezerwować kolejną podróż lotem, zachęcamy do odwiedzenia strony lot.com lub skorzystania z naszej aplikacji mobilnej. W imieniu polskich linii lotniczych LOT, Sojuszu Ustaw Alliance oraz linii partnerskich życzymy Państwu miłego dnia i spokojnej dalszej podróży. Mamy nadzieję ponownie spotkać się na pokładach naszych samolotów. Ważne, z kim podróżujesz, polskie linie lotnicze LOT. Dear passengers, welcome to Wrocław. It is 30 minutes past 11 a.m. local time and the outside temperature is 17 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft comes to complete stop in its one-parking position and the fasten seatbelt sign is switched off. All electronic devices must remain secured and in flight mode. Please be careful opening the overhead compartments as items may fall out. Before you leave, check that you have taken all your hand luggage and personal belongings with you. To book your next flight with LOT, visit lot.com or use our mobile app. On behalf of LOT Polish Airlines, Star Alliance and our partner airlines, we wish you a nice day and pleasant continuation of your trip. We will be happy to meet you again on board our planes. It's where you travel with LOT Polish Airlines.